2011. Zapis o Bosni. Rođena je davno, prije 1000 ljeta, na dijelu planete punom kontraverziji. Rušili je često, udarali i krali, probisvijet, barbari i razni uljezi. Ne bi je ni bilo da se istok pita, zapad ju je često ostavljao da pati, a opstala je Bosna sa ranama svojim. Koliko još dugo, samo Bog će znati.